Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di paspasamak inibugog kayo alumar. Idintero maginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag wenno paspasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Aldaw ti Biyernes kakailan petsa 10 di bulan ti Marso 2023. May danong ka na kayo babayan ti ENR online ti sabali pa nga parang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dati abo di pagayam yun ni Robert Berto de la Cruz. Iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Idanon mi apo di damdamag, di pagtengken pasamak, ngamok nga adda iti pakasiknan tay amin as nga pada. Di damag ngayon sa ganaming hindi pagsasaritaan, pagsisinukatan ti kapampanunutan, Commission on Elections, nakasagana po para hindi pa nakayuswat, ti Constitutional Convention, no mapagbalin dati nga linteg, iti masungad abulan, iti Abril, gagiyem ken kaabsat, dati maamendara na po, dati 1986 Constitution, iti sa baling nga bangir, owa, tulungan na po ti ina, di upat nga ubing nga pinatay, ti Pannakaamada, ijay Cavite. Iti sa baling nga bangir, daomar aro, dati nasursurok, ang kagudwa tayo nga Pilipino apo ti mamati, nga sumaya at ti ekonomiya, ti pagilyante nga Pilipinas, iti sumarno, nga sa nga pulo ket dua nga bulan segon iti survey. Okay? Kabayatan na, dati suspect apo, hindi pa nakapapatay ni Governor Digamo, ada kita nagkanta, itudtududa apo ni Congressman Teves, nga nagmandar, iti pa nakapapatay, tinasaong gobernador. Iti sabaling bangir, sabaling tupay nga damag, gagayem keng kamsat, dati kaawan na po ti trabaho, iti pagilyante nga Pilipinas, amuyo kadi, di makil ti bilang nga po, di awanan ti trabaho, 2.37 nga milyon a Pilipino ti awan ti trabaho na. Ken padaanan nyo, gagayem ken kabsat, eksklusibo, makainuman iti programa tiyo, Damdamag ni Berto, ti maysa kadagiti biktima ti pamaltugi di Ivavich, Hawaii. Gagayem ken kabsat, manugang mismo apo, deti grabe iti tama na. Gagayem ken kabsat, maysa nga taga Batak City, deti makainuman tiyo, ni Mr. Nas Pitpit, gagayem ken kabsat. Anya dagiti pasama ka po, sakbay nga na aramid ti panagpinaltog, wano pa nakapaltog, dito nagbalin nga kang runaan nga biktima, ken digiti sa balipay nga suspect, biktima, gagiyem ken kaabsat. Dagitoy ken sab sa balipay, idanon mi kada kayo, tilasod, ti may isang oras nga panakaidanon ti programa, Damdamag ni Berto. Daytoyen tinurure digiti agisem kariri daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration. Manikot kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw. Irikaw dyan nga Mias 2022, Bueno Manila International Auto Show. Where you call me? Yak na Batu Street, Barangay Hello? 21, Lawag City. Okay, itinete kung daw po, live and exclusive, direktamente po manipod dyan, Ivavich, Hawaii, na makainuman tayo po, dito may isa ka rin nagbali na biktima, ka rin tinapasamak na pamaltug, duwang arabi na po tinapasamak, awan na pa nakapasamak na ni Mr. Nas Pitpit. Okay, good afternoon, Mr. Nas Pitpit, live ka, iti ENR Online, Damdamag ni Berto. Good afternoon, good evening, kada kayon dito Hawaii. Good evening, Uncle.
Sir Robert. Okay. Okay, paki-ayos lang yung yung camera. Babe, how do you I-rotate, do that? paki-rotate yung camera nas. Rotate. Okay, okay. Hindi, Okay. hindi. Ibalik. Yan na. Okay. Okay, Nas, mabalin niya maamwan no kasano deti nagbalin niya pasamak kada kayo, especially deti pa nakapaltugyo ken ni father-in-law. Go ahead, Nas. Yeah. Ti nangyari ket agpaparte akti parte ti barok ya 2 months old na. Mhm. Nagpagathering ak ditoy ta kaya damat nga makita dagita daya apo ko na kin dagi barkada inayabak magka no makita damat. Mhm. Datan na nakanged kami ti duwa nga palibuong ti fireworks. Tamo. Tatan imbaga mat nga madi ka agpalpalibuong ditoy ket madi ko na against apartment room. Hmm. Tatan in my 5 seconds nga kasta napalabas inopen na latta jay gate di talikudan. Dita. Nakita nak nga imon una tatangket pinagpapaltog na nakmatan nat DJ may isang tira na manda natamaan ngam DJ impamindwanan talaga nga siniritan na jay paltugan. Insirit na kideta kastak nakitak jay wangawangan ti paltog jay barrel na iso nga tamukot matayak ideng. Datan napaltugan akon in sublat naman ni katugangak nga pinaltugan da jay bibig na ditoy na ala jay ngipan na sa na abutan jay dila na sa nagsarot dito'y babati tingad na jay spinal na iso nga madipay na ikatibala na. Kin natamaan pa dito'y right hand na. Okay. Duwa ti tama na ngem namin talunan sa nga pinaputukan. Ngem na mismo jay maysa. Idi kwan paltugan na kumamit ni father ko. Ngem naawanan balan. Datan idi na awanan ti balan. Inikat na DJ automatic rifle na duwa ti paltog na ide. Kas klausi ti kita na. Naka-loaded jay magazine na. Inload na pa inload na ngem madinagputok. Imbaglagi din ta madinagputok. No nagputok ko madejay ket awan na rat kam amin dito nga balayan. Okay. Automatic rifle dejay. Ti impakita jay police ide ke 45 ti bala na nga usi. Kas usi kita na. Datan nagtataray kami ta awan nga rod bala jay paltugnan iso. Taray ko na pumatayon. Makitak ni katugangak ket talaga nga adda ti tama na iding agdardaran ako. Okay. Yes. Nas okay, ano natin. So diti balay nga nakapasamakan na balayyo ken ni misis mo. Balay ni katugangak anggal. Okay. Balay ni ni katugangak ni Uncle Sardo. Okay. Okay, so kaya nasa when di ba neighbor unit lang, karuba unit lang diti suspect? Mismo anggal. Dito apartment ni sa DJ Lasangunan kasla nag-site ng malikodan ni ta apartment na. Mismo nga likod ni. Okay. During your interview in Hawaii, kasla da na i-mention mo nga the grudge adda di pa nagsisinung bata iti mon una. Adda. Okay? Ide ko ngamin, adda kan ti mangmangag na nga pagsasaritaan mekano deta asawan. Okay, Nas, yung microphone ng cellphone parang naka-cover. Okay. Okay, so ipalawagin man adday mun una nga pa nagsisinungbat, parang ganun yun, day maawatak. Okay, go ahead. Wen, adati imo namin nga pinagsisunong batan iti na baybayagan. Ija pagsasaritaan yun ni asawak kunana. Haan madimi pagsasaritaan ko nakata mismo nga napandijay. Nga gasta. Idi kwan madikam nagsinsan na rita. Madikam nagsarsa awanti sa usa umin. No makitkitak mo't isuna kasi agtang-tang mo tan yung talaga nga madina kayat ti kasta.
makisarita kinya. Okay. Iso la DJ ti gapuna DJ imbaga ng DJ pagsasaritaan nyo ni asawa ko na iso nagbusuran na siguro. Iso ti amok nga gura na kinyak DJ. Okay. Okay, so meaning to say, sika nga mismo ti kinasinungbat daytoy suspect. Wen, siya nga mismo. Okay. Idi sumrek da, hanyo na pakadaan, idi sumrek. Haan nga napakadaan pulos ang ken. Pulos, awan pakada. Basta no inyo penalatan. Nakita na, pinaturungan na nga dagoson. Awan nga ro DJ warning na ko mga DJ kumarit-karit. Awan. Talaga nga bimanat latan. Okay. DJ after nga ro DJ palibuong iding lukatan nagayam DJ Gator. Madi mila mapanpansin. Okay. Lukatan nagayam. Okay. Sikat ti kinasinungbat na pero yung parang pinaka main target is your father-in-law. I know. Yeah, that's why I don't get to. Apay nga agkakainuman kami idi Angkel. Agkakainuman kami idi nagmayat mat ti pinakisangsango mi kinyana. Ngam jakan mo man no apay nga main target na isuna nga talaga ta naminduwa na lang ang pinaputukan. Isuna ket talaga nga aging gana nga awan bala jay revolver na. Okay. Ang paunay mo kung kuna. Okay. Ijay confrontation nga kunana nga di mo na nga sinungbat yo nga kunana pagsasaritaan yon ni bakit ko kunana nairaman ka di ang pagatapan na nga mangsarsarita ken ni asawa na detoy katugangam nas jakam mo lang anggal narigat ti kasta awan ti amok dita nila awan but sikat mo na nga kinumprontar na nga ibaga na nga pagsasalitaan nyo di asawa na when okay is he alone ito nga ron nga is he awan basol na Uncle Sardot to agkakainom man kami mit ide jakam mo is he may isa nga simrek isuna di na balayo. Bali duwa da iding agkabsat at dani manong na nga Mike Milan. Duwa da nga imaingam kaskla ni manong na istapan da iso na nga iso nga kasta stop menar kung kunada. Iso nga nasayaat mo de ngam nga inobra na ngam hikora dan bere. Nga inala na kumajay paltog madida ko mamat pinarparwan ni Menard dita unit na nga nakapaltog idin. Nagadot kadwa ni Menard nga agin inomda madidala ang inigganan inala jay paltogan before nga imay dito nga nag-shoot outin. Data man ti babal mo. Apay nga nagad-aduda mat no kas JT kastana ko man motive nan yung man ag-shoot out dito yan. Isoda ko mga agkakabalay in-stop da ko man nagaduda mat. Agiinom damat. Okay, so kahit mo nga sa when nga before the shooting, before nga may dita balayo nga nagpalto-paltog, adda ti drinking spree kadi di balay da, nagiinom da. How's that? Nagiinom da. Nabartak mat ni Menard didi. Nabartak da. Okay. So idi umay ada ka di information mo no idi umay dita balayo balayo ket na ibagana or plano nan parang plano na nga talaga yung may nakay attack awan nga rod ti warning nan angkel ta regular Tuesday night madimi expectaran nga kasi ti mangyari awan ti warning na. Okay. So after entering, kalpasan niya nakastrek, sika nga talaga ti target. Sika timo na nga target. When siya timon una nga tinutukan na. Okay. Siya timon una nga tinutukan na. Yes, okay. Nagasat nakaano ka, nakailag ka. So how come nga deti rupam ti na naala? DJ kasta ngamin Angkel, idi per shot na, at DJ pagtugtuwawak nga metal chair. Iso tinay sanggak DJ, iso nga napintisan nagtakasta. Idi ibabak DJ tugawon, nakasirit pailaang deta ulok gayam, idi imbabakong kat, bang, kuna naman iso. Okay. Iso ti DJ second shot na ti sinrisiritan na kidi.
Okay, so di second shot, iso timama ka dito pingping mo. Wen, angkal, nagkas dyan nagpangato deta bala, dato yung bala ide, Mm. iso nga pinaikat ko, tatangkat, dinait damot din, iso nga. Okay. Kasi, Then after di second shot, nga naka di kadwa nga putok nga isot ng tama dito pingping mo, then inyakar na di di puntirya Di paltok. ni father-in-law. yeah. Mhm. Yeah, inyakar na kinyana. Namintalo siguro nga binanatan na ni father-in-law. Dati natamaan niya mi imun una, DJ Ima na. Mhm. Ditoy right hand. Mhm. Na si Malpot jay bala. Mhm. Tatan ditoy mismo nga bibig na ditoy sangat ngipon na. Awanan natupulan pa. Mhm. Awan jay ngipon na natupulan Mhm. na nagsarot jay bala kideta deta dila na santo di dila napan dita spinal na di balan iso nga nabutawan di throat na Mhm. di Okay. karabukob nabutawan di karabukob na iso nga napan di bala di spinal na. Okay. So after ni father-in-law nakunam sa datay nga kasla plano na pay nga atakyen ni father mo. When ngem naawanan ti bala na DJ paltugen. Mhm. Naawanan di bala na DJ paltugen iso nga in bring out na DJ dakkel nga gun na. Mhm. Ngem madi ag work. Idi kwan napan man nagreload napan nagreload. Mhm. Kimamat DJ kimamat pailaan iso nga natamaan DJ barkada. One shot iso nga tinatamaan awan natamaan na nagtataray kam amin awan Okay. Kumusta DJ Barkadam? Anak ti tama na met? Rib shot. Natamaan dito right side na dito ribs. Mhm. Okay ba isunan? Okay na ba? Okay mat nang galta. Idi rabiin na nga DJ nang pasamak. Mhm. Nagawid kam nga duwan at haan mat onay nga kasta nga na damage siya deta bones wano haan nga naunag nga sugat. Okay. Naganggel nga min kinyak iso nga haan nga naunag. Naganggel Okay. Awan na tamaan. Dito ka dito first time nga adda ti kastoy nga aramiden dito ka rubayo. When First time. Haan met angkal first time nga kastangam no mabartek nga talaga agpukapkaw sa agibagabagati pakyo nguna na. Ngem madimi latta bye-bye milatan ta amumi nga nabartek. Ngem DJ laeng ngamin DJ nagpungtutan na nga talaga. DJ, hey, no be popping fireworks here. Kunak kinyana, madi kagpapaputok ditoy. Kunak, DJ yun. Siguro, iso nga, madi na siguro kaya ti masungsong batan isunan no nabartek. Okay. Iso kasi ti panunod kun ata, apay nga, nagdawal mo tan. Okay. Nagdawal mo Okay. pinamayan. Okay. Kasano nga na-arrestar da? Dito yung suspect. Kasano sa din naka-arrestaran na? Na-arresto nakitak na mara-arrest isunan nakatugaw dita mismo nga front door na ala ti police isunan. Napaspas dagi jet police nga imay less than 5 minutes at dadaamin dito yan. Okay. So after the shooting, after di pa nang paltug na kada kayo nga talo, nagawid then napan nagtugaw hindi sango sango jay Dorda. When iso tinakita ngam adda makitkitak nga nagibidyo nga pinarparwarda gayam pa lang ide. Pinarwar ti police. Yeah. When ide nakitak ngamin isunan, hindi na nakita klay so na agtugtugaw di jayan na paribongbugan ti police. Okay. Naala da ide. At dapay la di paltog di bulsa na ide di pinangpaltog. Okay. So isuna adda ti custody ti Philippine National ti nailya na pulisyan di Hawaii, Philippines. Adda di custodiar ti pulisyan. Adda when angkal adda di nakabalo din. What about his brother? Ni brother ni Milan awan ti kaso kinya na ta
nasaya at kinyak DJ nga tao. Awan pulos ti gura na kinyak no makitak ni manong na agisem. What's up bro? Kung guna na, oh, yeah. Nila ang manner nga talaga ti adagura na kinyak. Okay. Okay. Pagpagon niya ni brother. Yes, okay. Nas, ana ti pamatim, nga nangaramidan na kada kayo ti kastoy. DJ mo na nga sinong batyo, or DJ pa nang dilaw mo, iti pa nagpapatok? DJ, when? DJ siguro, Angel. Jakam mo. Baka DJ pinangdilaw ko, ki DJ nga rabiin. DJ pinangdilaw ko kinyan na. Nga maday ka magpapaputok dito, amo na matan, nabaybayag pa nga agyagyan dito yan. Amo na mat policy. Nga maday ka makapaputok dito mismo nga property ti kulana. No kaya nagpaputok ko DJ ko mapark, asi dagmat lang ka park. Yeah. Naan nga dito'y residence ta ado ti ubeng kada kasta madila kay nasapa pa kid di ang napasama. Okay. Okay, all in all manukay amin nga nakaimatang kada tingin naramid na. Aside kada kayo nga talo nagbali na biktima. Manu ti bisitam kada di nga rabi. Maybe 12 to 15 ya. At imay da anti-perling kada papa damangran. Maybe with your mom and maybe 15. Yeah. Okay. 15 nga kasta. Okay. Uray no awan ti awan kada giti bisitam ti na trauma or kada gitoy mabutbuteng. Ado daangan na trauma pati di anak na nga babae nga di kaubingan ko awan na traumatized. Yeah. Okay. Okay, so kumusta Nas ti panakipila ti reklamo against the suspect? Under investigation pa lang amin Uncle, amin nga maalad ang against him pa lang igad-gather da amin sakam to agi file. At tapay lang awan pa lang ti nay kasta ki DJ reklamo but pretty soon pero up to now awan pa ti kaso he is under the custody of the police. Yun, yeah, he's under the custody. Ada nakaibalod. Nakaibalod. Okay. Okay. Ada man nga rabiin nya napasamak detoy Tuesday night, so do what? 2 nights and okay, yeah. Okay. After just after the 2 nights, awang ka dito parang mensahe para kada kayo nagbali na biktima, especially family members na no adaman Nas awan not that I know of. Awan okay. Thank God. So after nga mga gather da amin nga evidences together with witnesses, DJ to ti pa nakaipila ti kaso. Wenta ado nga minti witness Uncle. Han lang nga may sapati dagito need neighbor ko. Amin da remuarda ide isuda amin ti naka-witness. Ikon-connected da pa ang DJ statement ni. DJ story ng DJ full story nga napasama. Han lang nga siya ti mangibagbaga ado kami nga nakakita ti kastata han kumot nga nakita amin nga minti nangyari. Yeah, isang soon he's gonna get detained. Okay. Okay, so kada gito nga gundaway Nas, kumusta ni father-in-law? How is he? Responsive but han nga makasao. Maka-response amin ti kasta may kote na mo ti ulo na makakasta ng awan ti boses na DJ may ngato na matsaksakan na. Yeah, kin amo na mati kasta ibagbagana no punasam ti matak kung na nakin ni katugangat nga babae tatay punatan naman. Okay. Yeah. Okay. Responsive. It's a good side. Responsive. Yeah, okay. Very responsive. What about okay, go. Yeah, tinti problema datan DJ kasta tibala ta spino ya. DJ naala. Iso nga karkararagan tay latan barbaring awan ti nahit nga major.
Okay. Nga kasta. Ada ka din na assurance na ti doktor nga isuna ket safe na nas. Manjak pa narigat pa nga may pagadat angkel ta DJ kinasaritak nga doktor tatay assistant na lang. Okay. Haan niya DJ main surgeon nga kasta ta ado nga minti klase nga doktor dito sa balit specialty ta. Okay. Okay. Itahaway no adda ti kastoy nga mapasamak kasla ka dito pasamak ni father-in-law. So kasano di pan naka di ba trabaho siyempre hana makatrabahon. So ada ka di assistance from the government or may charge kani suspect, how's that? Yeah, adda lata uncle adda ti may charge lata de isumi na press charges kunana in short press charges amin niya hospital bills or magasto ng hospital iso DJ mismo niya nang dangran kinya iso agbayad. Okay. Okay. Ada pa matim nga talaga nga plano na kayo nga talaga nga may pinsan niya patayin kasi from king ka then nag-transfer ka ni father-in-law then after father-in-law ni father mo. Yeah. Okay. Ammo na ti patpaturungan na ta nabayag mi nga ammo isunan. Hanmat unay nga masasao DJ kasta ngam DJ laeng ngamin no nabarteken naglaw mi tigalad na. Ngam manjak ekspektaran nga paltugan na kami ta awan mat makita mi nga paltug na idi. Awan okay. baka adda siguro nang pabulod kinya na wano. Jakman la amo wano kagatgatang na. Okay. Bagay na nabayag. So hanyo amo ni iso nakit talaga nga authorized nga gun holder. Madimi amo. Okay. Before dito, awan met digiti kas na signs nga talaga ipakpakita na gura na kada kayo or anyaman malaksik ka di pagsinungbat yo. Awan mat anggan. Okay. Di ba? Awan matisan nga kung kuna na no kuskus sila awan. Basta no amom no agkita kami. Awan lat eye contact. DJ talaga nga kasklama di may makikita ti may sa. Okay. But before iso na close kada kayo, close. Close, very close anggal. Amin di grandpa house house per city. Iso dati talaga nga kaklosan da ni grandpa. Kang kanay mapandijay makininom no ba. Kaobraan na pa ni uncle ko, mismo nga uncle ko. But talaga nga nakainom kasjay adagalad na nga hamo maawatan. Adagalad na nga adalanggong na. Talaga di kumari. Okay. Okay, Nas, may ada message mo kada ti suspect? Do you have any message? We're hoping for the best. You'll get what you deserve. Justice is coming. Best believe that justice is coming. Dede lang, Kel. Okay. Thank you very much, Nas. Iti inded mo agundaway nga makainuman da ka. We pray for your father-in-law. Okay. Thank you, Uncle. Thank you. God bless. Okay, maraming salamat, Mr. Nas Pitpit. Okay. DJ nga Rabi 2 months birth anniversary DJ anak danas kini Connie Connie is my cousin gagiyim ken kamsat so dili may ipadamag kanya medyo maalarma ka po
dito amana very grabe kano dito sitwasyon na iti agdama da pila di ospital but ano siya awake na awake met makaawat ti sao mangig na gagayem kay kabsat bathan niya makasao kasi ado digiti nakakapit ken kuan ang aparatos kabsat ken gagayem kita niyo ya hanlang dito ti ayan ti pamaltog gagayem kabsat dito ayan ti matay pa ken dito palpaltugan da naglalo digiti local officials gagayem agsasaruno apo even deti kadudurasan wenno may ibaga nga kababaknangan na nasyon nga akin sakop ti Hawaii gagiyem kay kabsat adamit ten digiti kakastoy no saan digiti agpalto-paltog latta po kaditi public places eskwela kada amin adut matmatay tatta party apo nga party ti familia sinerek di karuba na friend na paigit di apo di jayen inaramid na apo di parang paltog kadagiti tallo ngem tinapakarwan apo diti father-in-law ni Mr. Nas Pitpit. Mr. Nas Pitpit is from Batak City. Siguro, baka pagkat din ni Mr. Jude Pitpit dito. Kadwa kindi ti radyo, gagayim kay Amzat. Kasi parang magkahawig po sila. Gagayim. Okay, sapay apo ta maipaay ti justisya. Ken sapay apo ta umalisto apo ti panaglaeng deti kang runaan nga nagbali na biktima iti deti nga pambaltog dita Eva Beach, Hawaii. Level up your Lechon Manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nukot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapapirize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan. Blue House Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa ti shower rooms Blue House mismo akalaya beach di kayag pangadwa gaputan na saya at ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto palipatan na parang titipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga kubudar ka na kayo ti Blue House Beach Resort masarakan di barangay number 37 Kalayab Lawag City kukuha kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat Blue House Beach Resort adan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort pare ti reservation tumawag ni cellphone number 0963 003282 Blue House Beach Resort. Ket may palagi pa po nga nang rugin dito the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Gagayim kay kabsat. Amin na po nga mapan iti Blue House Beach Resort. Nga agupa ka rin cottages can change the Blue House Beach Resort po may ipayang kayo automatic. Iti may isang Blue House Beach Resort t-shirt. Ken may ipayan kayo amin nga nagkukuyog po iti ticket ada raffle ticket nga maibunong kada kayo iti raffle ticket masapol isurat yung tinagan address ken the telephone number yo ikaten nyo DJ stab, i-drop yo apo DJ tambulo. Amin kayo apo nga may kanti ticket kaya nag-drop ka DJ DJ stab na may kang kayo amin ti chance nga mga bakarira kakadakkel pa premyo. Weekly draw apo first, second and third. Mga baka po iti imported canned goods gigiyem kay kamsat then ada sa nga pulo nga mabunot nga raffle stab nga mga bagya po iti sag 200 pesos kas consolation prizes. Adan to pa'y maangay apo nga draw iti katingaan deto nga promo. Gagiyem kay kabsat nga pangabakan nyo kanina kakadakkel nga cash prizes. First prize 5,000 pesos, second prize 3,000 pesos, ken the third prize 1,000 pesos. Plus adupay apo nga consolation prizes kang ronan apo ti papremyo digiti paayayam nga kas kumaabo ti tinarayan. Drinking beer, drinking soft drinks, tag-ubwar, ken sab sa balipay, beach volleyball, adan tupay, kakabsat ken game. Ken naglaglagipan nyo po, iti grand draw, agurure di dadakkel pa premyo. First prize, 10,000 pesos. Second prize, 7,000 pesos. Ken the third prize, 5,000 pesos. Ken adun tupay nga consolation prizes, ti may ipaay ka na kayo. Babayan ka na Mr. Rexy Buyat, ken ni Mrs. Nancy Buyat, tenti pamilyada, agtagikwa po iti Blue House Beach Resort. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan.
DJ kwati napintas nga pinangi kwati lugan ket dapat nga da diary na DJ aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no Mang Robert ta DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi may DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapnon kas ta ag-condense iso na then agnisto igenta evaporator na iso pinaglamiis na Mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system ket at the tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi men DJ compressor no ka Mang Robert. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Gem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti barangay 50 Butong di Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Okay, tuloy. Ti programa tayo, Damdamag ni Berto, dan 35 minutos kalpasan, ti oras tayo ng alas 12. Agyaman tayo po ni Dr. Alan Thailand, ti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City. No, dari-krik na nyo po ti Baguio, kahit yung po tayo agpakonsultar iti doktor, mapani ti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Thailand. Thank you very much, TMT Construction Company, di 48A, Kabungaan North, Lawag City. Amin na po ang construction assistance nga kasapulan nyo. Serbian na kayo, ti TMT Construction Company, laod din laing nga po ti Cabeza Elementary School. Manipod man nakaplano, aging gana po nga malpas ti pasdek nga kahit yung patakdiren, sindadaan na po ti TMT Construction Company nga agserbi ka na kayo itinaing kalintigan na presyo, babaen kini Honorable Telwin Tapawan, kami nga po ti konseho ti Ili ti Marcus. Agyaman tayo pa po ti Pugad Lawin Carvas Air Conditioning Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City, at danda po karite nalalaing nga aircon technicians, tapnornusin dati problema ti aircon tilugan nyo. Maraming salamat, Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much, Ma'am Esmer Galisinao, Barcelona, Spain. Agyaman tayo pa po ti June Floor Apartment, ti Barangay 50 Butong, ti Siyudad Tilawag, babayin ka ni Mr. Aurelio Fiesta, ka ni Mrs. Florentina Dadula Fiesta, iti Honolulu, Hawaii. Thank you very much, iti Cherylyn's Crispy Chicharon, nga magata nga po ti ground floor, ti San Nicolas Public Market, Raman, nga di mo pulos malipatan, Cherylyn's Crispy Chicharon, aglako na pa po, kadit sabsabali nga putahe, babaeng kada Mr. Henry Vallador, kaya ni Mrs. Cherilyn Jacinto Vallador, iti Santa Maria, California, USA. Thank you very much pa, kaya ni Mr. Victorino Pasqua, iti Honolulu, Hawaii. Okay, tuloy, Masignan pa lang nga po ti pa nagpalto-paltog. Dagim, dito mapanteme na po, dito pagilyante nga Pilipinas, Dua nga suspek, di pa nakapapatay kay ni Negros Oriental Governor Ruel Digamo, tinagkuna nga may isa nga Congressman Tebes, nga individual ti adday ti likod ti panakapapatay ti gobernador. Según ti report, initial kano apo nga naiadjaya kaditi suspek nga da Juric Labrador ken ni Benji Rodriguez nga agtrabaho da para iti VIP security no pay iti ududinan ket digitoy ket napusganda iti pinusgan ti grupo da nga digitoy ket mamandar para iti pan nakapapatay ti madakdakama ta gobernador nga ni Digamo
kinuna digiti agpada nga suspect nga nabagaanda ang wino nabagaanda nga ti gobernador ket maysa nga drug lord. Natay iti pamaltog ni Degamo ken lima nga sabali pay idinto nga idita ipapaida apo ti tulong kadagiti kalugaranda ije Pamplona, Negros Oriental idilaeng aldaw ti Sabado. So magmamanupay ng individual tinasugsugatan na idinto nga umabot ti siyam dagiti pimusay itinasaong nga panagatake. Idi masaludsod no kasano nga nabigbig nga ti mastermind kinuna ni Labrador nga sinaludsod ko iti safe house me ket iti lupa kenti lupa Tebes daw na inayon ni Labrador nga ti paggaamuna nga nang recruit kadakwada ket ti agnagan Marvin ken idi damagen na no sinno ti agbilin ken ni Marvin kinunana nga nikong daw sir DJ Apo ti sungbat ti incumbent congressman ani Negros Oriental nga ni Representative Arnolfo Arnie Teves ken ti kakabsat na nga dati nga Bayawan City Mayor Pride Henry Teves ket nagtugaw wenno nagtugaw idi kas representative kalpasan nga naglaban da ken ni Degamo idi napalabas nga 2022 eleksyon. Inisyal nga ideklara nga nangabak ti dati nga mayor ngem napababa iti pwesto kalpasan nga kanunungan ti Commission on Elections ken ti Supreme Court ti panangabak ni Degamo. Kinuna ti National Bureau of Investigation ken di Department of Justice nga kasapulan nga maberipikar ti aligasyon ken maimbestigar tinagan nga na idawit iti detoy nga kaso. Napadas mi po nga naalaan kano iti kampo ti dating mayor ken ni Representative Tebes nga adanda iti travel clearance para iti panagbanyaga da iti sabaling nasyon manipud Pebrero 28 aginggat Marso 9 segon iti House Secretary General. Imunan nga nagsarita ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla nga adati makikita nga pattern of impunity ti Negros Oriental kagidnan iti pan nakapapatay ti gobernador nga ni Degamo. Inbilin meten ti presidente nga ni Presidente Ferdinand Marcos ti pan nakabukel ti Interagency Task Force tapno maimbestigar ti pan nakapapatay ije Negros. Mabukel ti task force baben ti Department of Justice, Department of Interior and Local Government, Armed Forces of the Philippines, ken ti Philippine National Police, ken ti Office of the Executive Secretary. Nga idalwan na po ni Secretary Benhor Abalus gagayem ken kaamsat. Aday mo na po nga inuman digiti padang agirak-rakurak ken ni Apo Tebes nga nagkunan na wala akong mapapala kung pagagawa ko yan kuna na gagiyim kamsat amoy maten digiti pa nagsarsarita ni Apo Tebes gigiyim kamsat sabsabali nga kaslaka digiti sabsabali nga politiko parang kalmado siya pag sumagot kadigiti questions anat ti maalak dita no siyak ti mastermind DJ kabsat ko nga naikat a gobernador nga sinukatan ni Degamo di hanmet nga agsublin uri mapapatay ni Degamo di ti punto ni Teves gigiyim ken kamsat ti agtugaw dita nga kas gobernador ni vice gobernador not my brother hindi yung kapatid ko kunana gigiyim kamsat ku questionin na pay Apo ti kaalisto gagayim ken kamsat ti pan naka-arrestar digitoy suspect ini pan nakapapatay ni Degamo. Parang ang bilis, DJ Apo ti exact word ni Tebes gigiyim ken kabsat kadiji interview ken kuana. Adape apela na po ni Presidente Bongbong Marcos kalpasan na po nga pinaideposito da digiti paltug na nga nuwen ken mabalin maisubli ko man digiti nga paltug gaputa kasapulan na met ti panang ti armas nga pangsalaknib na iti bagina yung mga non pero diti met tumtumbuken ni napo digiti natiliw isu na meten na Congressman Arnie Teves kas mastermind base kadagiti naalad ang impormasyon but
saan nga direkta si Kong, mga ganon lang gagiyim kay kamsat dagitoy rumrumar talagang sa nga haan nga maliklikan na po na baratay dito pagilya na Pilipinas kada gitoy pan nakapapatay apo dagitoy elected officials gigigim keng kamsat nga dito pa tinangitunda itibiyang ti apo presidente nga nangibilin itibiyang ti Department of Interior and Local Government tapno manduen na apo ti Philippine National Police nga mawara dagitoy may bilbilang nga private armies when armed group nga mantinerin apo digitay nabibileg especially politiko or local officials kaslat ti kayat ti presidente apo ket no ana digiti aramiden ti Commission on Elections together with PNP no kas nga eleksyon madistinguisir no anya digiti nabara nga lugar ket no adda digiti maibaga nga nabara a lugar ijay apo nga masapol nga kitain da no adda digiti mamanmantener nga private armed groups gigiyem kay kabsat tapno waraen apo tinailyan a pulisya. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digit ilako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, tuloy. Adan na palabas po, 50 minutos kasang kalpasan ti alas 12. Gagiyim kapsat may naigpili nga po kay ni Congressman Arnolfo Arnie Teves. Nireda po ti Philippine National Police sumagmano pagtaingan ni Diputado Arnolfo Arnie Teves Jr. Ije Negros Oriental. Tapno, datiket para kanay may bagbaga nga loose firearms. Napasama kita muna na gundaway. Dati po, babayan ti Department of the Interior and Local Government, DILG. In paset ni Secretary Benhur Abalos, nga dati ket
adda ti bisa ti search warrant nga makinsakop apo ti 5 nga pagtaengan ken ti operasyon ket inyuswat apo ti Criminal Investigation and Detection Group ken ti PNP Negros. Sumagmamano kadagiti balay ni Tebes kunani Abalos nga dagitoy ket nabigbig babaen kini nga kukwa ni Representative Arnie Ani Abalos nga kingkukomet apo iti nga kukwa makanumet ni Tebes digiti armas ken peke nga dokumento napasamas detoy kalpasan na po ti panaka iramraman ti nagan ni Tebes nga suspect apo iti panakapapatay ni Negros Oriental Governor Roel Digamo ni Arnulfo nga kabsat ti dati nga Negros Governor Fried Henry Tebes ket naiget nga kalinalaban da iti politiko gagayem kay kabsat ni Digamo. Kinumpirmamet ni Ferdinand Topacio, abogado ni Tebes, nga tinasao nga raid ket naisina deti inuman ngem saan dapay nga nakita tinasao nga search warrant ngem malamang kunana nga addaan digitoy iti search warrant saan nya klaro no sinno ti sapsapulen digitoy ken no anat ti sapsapulen da segon iti abogado maladingitan ak kunada nga dimteng iti reading party nga naka-standby pa digiti tattao wenno okupante ken pinarwarda amin digitoy pati ti abogado ket pinarwarda ken saan da kayat nga pakaspastreken gigiyem ken kamsat dito apo nga nasdaaw da kano ti panakaala digiti impormasyon iti panagraot gigiyem ken kamsat Enero ilaeng idi makaswan ni Tebes wenno kaswan ni Tebes ni Abalos ken nabayag nga naplano iti kaudyan nga na-raid digitay pagtengan na. Wen adda pwede iti panangibagay din ni Apon Tebes nga personalen ni suna ni Secretary Benhur Abalos gagayem ken kakamsat. Okay? Kasangwanan na po. Tuloy tayo. Thank you very much kani Dr. Alan Thailand, ti St. Camillus Dilelis General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City. Thank you very much to the TMT Construction Company, 48A, Kabungaan North, Lawag City. Babang kini Honorable Telwin Tapawan. Maraming salamat po Gadlawin Carbas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, Lawag City. Babang kini Engineer Neil Jose. Thank you very much, Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ma'am Esmer Galicinao, Barcelona, Spain. John Floor Apartment, Barangay 50, Butong, Lawag City. Babaeng kada Mr. Aurelio Fiesta Jr., kani Mrs. Florentina Dadula Fiesta, iti Honolulu, Hawaii. Thank you very much, iti Cherylin's Crispy Chicharon, nga magata nga po iti ground floor, ti San Nicolas Public Market. Babaeng kada Mr. Henry Vallador, kani Mrs. Cherilyn Jacinto Vallador, iti California, Estados Unidos. Maraming salamat, Mr. Victorino Pasqua, iti Honolulu, Hawaii. Gagayem. Okay, tuloy po. Agarup 50% kada tayo mga Pilipino nga natataingan na timang namnama nga sumayaat kano apo iti biag iti sumaruno nga sa nga pulo ket 2 bulan wenno makatawen deti tirimwar babaen iti survey nga inyuswat apo ti Social Weather Station nga na inyuswat apo iti napanapahulan napanabulan ti Disyembre tawen 2022 iti nationwide survey manipod Disyembre 10 saging gana iti 14 na amuan babaen ti SWS survey nga 48% kaditi Filipino tinagkuna nga namnamaenda nga sumayaat ti ekonomiya ti pagilyan 33% digiti nga baga nga saan agbaliw idinto nga 7% dagiti mangibaga wenno mamati nga dumegdeg pa iti narigat a sitwasyon inusar ti SWS ti termino nga optimist para kaditay mamati nga sumayaat ti ekonomiya neutral para kaditay nagsukuna nga awan ti panagbaliw ken pessimist para kaditay mangibaga nga dumigdeg ti sitwasyon na-record ti resulting net economy optimism score percentage of economic optimist minus percentage of economic pessimist nga positive 40 ken deto ti binigbig ti SWS with the Social Weather Station kas excellent. Base ti Social Weather Station, ti kabaruan na po nga net economic optimism score ket mas nabababa
Iti may nga punto, iti excellent nga positive 41 na iti napalabas nga October 2022. Naiswat iti fourth quarter ti 2022 dito nga survey ti Social Weather Station na nipo Disyembre 10 nagpatinggay iti 14 babaen iti face-to-face interviews ti 1,200 adults 18 years old ag pangato tintero nga pagilya na Pilipinas. Adan met ti sampling error margins nga positive per negative 2.8% para iti national percentage nga positive positive negative 5.7% para iti Metro Manila, balanse iti Luzon, Visayas ken Mindanao. Ayan, so DJ ti pamati apo ti ad-ado uno kagudwa tayo nga Filipino sumaya at tibiyag within 12 months gigiyem ken kamsat nupay kasta adadeti rumrumar nga ngimmato apo ti bilang digitay awanan ti trabaho gagiyem ken kakabsat 2.7 sa di awan ti trabaho na kakabsat ken gagiyem so nga medyo no adda mamati adamit mangi paneknek nga dumigdeg gaputa nangato pay laeng apo ti bilang but hantin na alam di records no detiket nangat-ngato iti napalpalabas nga taltawen napalpalabas nga bulbulan when no bimmaba no pay nangato pay laeng di 2 point something million na nga awan apo iti trabaho na ditoy pagilyan tay nga Pilipinas gagihim kay kabsat no sumayaat no kunatayo ket masapul apo nga adda mangipakita nga sumayaat kasla ko maiti trabaho kakabsat ken gigiyem DJ record apo digitay awanan iti trabaho gagiyem ken kakabsat so nga no ibagam nga sumayaat medyo mapababam DJ bilang digitay awan ti trabaho na ket umado digitay may empleo gagiyem ken kamsat iti detoy nga detoy nga administrasyon digiti makita ang mabalin na po nga pagilasinan nga sumaya at tibiyag umuna nga maaddaan tayo apo iti trabaho gagiyem ken kamsat tapno ti kasta maibaga nga sumaysaya at apo iti panagbiag tayo di ba tano awan trabaho apo panganom nga ruti gaganay giti ekonomiya mangnamnaman at tattao ka diti ayuda manipod ka diti babaknang manipod diti gobyerno saan mo nga maibaga nga nasaya at ti sumaya at ti biag no saan nga mayemplyo apo ti ad-ado kada tayo nga Filipino aglalo kada gito nga alaldaw nangato apo ti inflation rate nga mangituntunda apo iti mabalin nga pangta iti ekonomiya tayo so ti mararamid tata permit pa nagibukro apo digiti taga gobyerno kadigiti even sa bali nga nasyon adamit ti kasta may kan ti tulong digiti tao tapno gumanay ti ekonomiya gaputa maparigatan ti tao gapu pay laeng apo iti makungkuna nga inflation rate when no nangina nga bayad digiti prime commodities to include services gagiyem ken kabsat ket no saan na makabalinan ti tao digitan na sigurado gagayem nga adda ti panagswek apo ti ekonomiya no di peket mabalin na mangitunda apo iti riribok gagayem ken kamsat. Okay, awanin na po tinabati pa yung oras ti dato yung aldaw para ti programa ti damdamag ni Berto. Deti apo ti pagayam nyo, Robert Berto de la Cruz, iti technical control, Maki Paulino Agustin. Agyaman kam tingkay, panagbuya ken panagdingeg. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dili pas kasama kinibugod tayo alubar. Idintero paginian ken ulay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran dili damag winupas masamak. Dili sumbat dili agtuturay kadili issues. Ken karikagong dili umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailian tapno amuan ti publiko ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway iti daytoy programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto! Tumulong para di pa nakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo, babayan ti ENR Online, ken ti Philippine Red Cross. Nagpintas launay nga ikaaduan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ipanagdonar ti dara.
amo tayo nga iti dara ket maysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors, as they say. So, haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted detoy iti self fulfillment, as they say, or sense of self pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumpas na. Hala nga maysa nga biag, it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo adu digiti advantage na kasi no agdonar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially pekunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngamno agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digitoy tina find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Tinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas sa nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. May kadwa gundaway papagayam, kablawan da kayo itinagasat nga malem ti Biyernes yu amin sa pada. Petsa Jesse di bulan ti Marso 2023, idanon ti ENR online ti sabali man na parang ti programa tayo Tinapalabas. Dahil di bagayam yun ni Robert de la Cruz, kadwa tayo di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapno may danon ti programa tayo Tinapalabas. Sabali manen nga surat, tinte padayawan nga ibasa iti deto nga malem nga nakaipalaunan, Tinapalabas iti biyag kinayat. Ngem kasangwanan yung tayo lukatan, when rogyan nga ibasa deto nga surat, agyaman tayo karig sumaganan. Thank you very much kani Mr. Victorino Pascuay di Honolulu, Hawaii. Thank you very much ti Cherylyn's Crispy Chicharon nga magatang nga po iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherylyn's Crispy Chicharon at daan raman nga di muntupulos kalipatan. Kay ramana na po iti sabali pay nga putahe nga ilako da. Ti Cherylyn's Crispy Chicharon ket kuko kinamatbatunan da Mr. Henry Vallador ken ni Mrs. Cherylyn Vallador iti California, Estados Unidos. Thank you very much iti John Floor Apartment nga masarakan ti barangay 50 Butong iti Siyudad Tilawag. Bawen iti panangimaton da Mr.
Aurelio Fiesta Jr. ken ni Mrs. Florentina Dadula Fiesta iti Honolulu, Hawaii. Maraming salamat, Ma'am Esmer Galisinao iti Barcelona, Espanya. Thank you very much, Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Agyaman tayo iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan na po iti Balintawak Street, Lawag City. Adanda ka riti nalalaing nga aircon technician tapnorno senda ti problema ti aircon tilugan nyo babaeng kini Engineer Neil Jose. Agyaman tayo iti TMT Construction Company nga masarakan iti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, mabalin na kayo ang Serbian ti TMT Construction Company. Babayan ti panangimaton ni Honorable Telwin Tapawan. Kinagyaman tayo kini Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital nga masarakan na po iti number 121 J. Flores Street, Lawag City. Nadamariklik na yo apo iti Baguio ket kayo nagpakonsultar iti doktor mapan iti doktor ang mapagtalkan Dr. Alan Taylan. Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga aramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw. Irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa digiti cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputa na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto palipatan na paragtitipon, gaputa si degi ti baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan iti Barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Para reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Papagayam ti surat nga ti padayawan wenno napili tayong ibasa iti daytoy nga malim. Ket surat nga nakaipalaunan ti napalabas iti biag. Kinayat ti maysa nga pagayam nga kayat na ti paawagan iti tangatang iti nagan nga Hasmin. Naisaguday ti sugurat ni pagayam tayo Hasmin, tinapalabas ko, Manong Robert. Umuna ti amin Manong kablaawan ka tinagasa tamalem mo. Kastamit ten di padak nga dumdumnge kag buybuyay ti deti nga programa. Naawis met tiriknak nga may mangipaset. Iti napalabas ko iti deti nga programa. Ngamin ket no daduma maayayo ak kadagiti pakasaritaan wenno napalabas di padak kag buybuya.
Ngem no daduma, kasla umarngi ti padas ko, ket maasot ni sennaay. Sennaay nga mamagsayamasam iti barukong ko. Ket ditoy nga sunsunen na aging ganay iti utek ko. Ket jakton mapupuutan, agtinag dagiti lulwa. Manong Robert. Kapsat ko may saak nga maawagan iti lubwag ti daga. Wenno tay kunada bastarda. Awan tinariingak nga amak. Awan pwede iti mabigbig ko nga kakabagyan ti inak iti lugar nga ayan me. Kapsat. Manong Robert, base iti panangdingdingig ko ti panagsarsarita ti inak. Ken ti pakipagnaedan mi nga ni Lola Duming wenno Dominga, iti ususto nga nagan na. Ninanang ko ket inyawid na kano, manipod iti Bisaya, iti napan nagbakasyon. Simurot nga agdadagsen ti inak, ket dito'y kabsat, nga kasla, nagbalin metten nga kadkadwa wenno kabbalay na kami. Impas ngay nak ti inak babaen iti tulong ni Lola Dominga. Nga aging ka ita ket di mi pay nabaybayadan deta nga tulong. Kaput agserserbi ti inak. Kas katulong nga awan ti sweldo na. Maikaro na lakit di ti kanen mi nga dua manong ko. Nagretiro kas mangisursuro ni Lola Dominga. Dayta ti matanda anak wenno napuutak. Manong Robert. Idi mangisuro pay laeng sa Jemet ti nagadalak ti elementarya. Idi eskwela ang pangisuruan niya. Ngem pay agkakabalay kami. Kaslawan ti bibiyang na kanya. Kasla saan na pay kit ti kayat no masidegak kenkwana. Iso nga no adda kami ti unig ti eskwela mano. Liklik-likak ni Lola Dominga. Ngem no pa naggaawidan kabsat, gaputa saan unay nga adayo ti pagtengan na iti pag-eskwelaan, ayaban nakit pabitbit na di iti dadadagsen nga bagna. Nga no daduma at dapay di iti nagduduma nga klase ti awawid na manipod iti eskwela. Ureyak tula kakaasi nga agsarsarkikig wenno agtingtingig nga mangbagkat kada iti pabagkat na manipod iti pagadalan. Aging gana iti pakinaedan mi apagtengan na. Sakbay nga rumwar kami di pagtengan ni Lola Dominga nga mapan iti pagadalan. Masansan niya kastoy ti eksena, Manong Robert. May hasmate, umay ka man dito eh. Apay Lola. Alaim dito ya, 10 centimos. Ta isunto ti pagmerienda. Kenno adda ti eskwela mabalin nga, sang ka man unay nga masasidig kanya. Ited kun dito ti kwartam nga inkarik nga allowance mo tinaldaw-aldaw tapnon ti kasta. Saan ka nga umay dumaw-dawat kanyak na data ti eskwela wen? Wen Lola. Thank you Lola ah. Thank you. Sika pa yung paggastuan loko. Sige. Umuno na akon. Kem saan ka nga sumarsaro no kanya ka, maud-udi ka. Wenno saan? Sika pa dito umuno na. Ay saan gayam? Siyak mo na ket no. Amangan taddan dagiti pada ka mangisursuro sa jacket. Maladawa. Siyak ti umunan. Saan ka nga makikuy-kuyog kanya? Balikas na, Manong Robert. Dito'y kabsat nga umasidig to ti inak no makapanaw ni Lola Doming. Ket kastoy ti balikas na. Hasmin, anusam ni Lola ma? Anusam ni Lola Doming ket kasta nga talaga ta bakit abalasang? Bakit abalasang? Saan niya nag-asawa? Win nga rod,
Ore di eskwela nang ket ibagada nga istrikto ken naunget. Agbaot ka no, di ka makasurot iti leksyon. Ikarkararag ka nga, kung ano, ag grade 5 aktuit, saan to ko mga isuti? Saan to ko mga isuti? Advisor ko. Ang imjaklat na maliklikan natin. Mapangko pa naggandirking kwa na kabuta, isungarot ket math teacher. Amin met nga estudyante, no pupil iti eskwela, ket agandirda keng kwa na iti mathematics. Mabutbuti nga keng kwa na nanang. Pamrayan to ti inak ti mangay ayo kanya, Manong Robert. Saan mo nga ibagbaga nga naunget? Naanos ket di ka dataa ata. Kitam ket pinakipagnaid na ta dito'y balay na. Saan taman niya agsweldo, when man ti sweldo, naihimas met di kiti pakpakan na. Ikikan na kapay tinaldaw nga, balon mo nga mapan di eskwela. When gaya, minted nan ti balon mo. When nang, ited na kanon dito'y balay ti, balon ko ta, tapnon jakas asit gano de di eskwela. Madmadlaw ko nang nga, kasla, karimen nak no, di na kayat nga masidegak keng kwa na. Jak amuman no apay, awamit yar aramide ka madikeng kwa na. Nakadaydayaw akpay ken kwa na. Sige, sige, paspasin siya amo na nako. Gagangay ti bakit abalasang deta, na istrikto ken naunget. Manong Robert, talaga nga saan niya makaliglig nga pagsawsawan wenno pagungungtan na no adda digiti kamalina. Kas iti na minsan nga nakset ti kinirog a pamigat. Bigbigat nga da kami iti kusina iti pagsasawan ni Lola Dumeng ni Nanang. Si Kamet, bakbakitan kan Irene. Di mo pa'y amot yung gluto. Nakapapgad deto'y kinirog mo. Sapay la nakset. Dimket sa amin ini, di paryok ti inapoy yung pinakirog ko. Oy, agtartarimaan kay, di pa nagkukwam. Saan niya nalakat ti gumatang iti bagas? Masapul nga, prubit tsaren tayo amin. Aglalo, duwangang ngiwat ti pakpakanag iti deto yung balay. Sika kenti anak mo. So kasi saya ate met ati pa nagkukwam. Saan ka nga naugaw? Kanayon met laing nga nakasta, no saan na nakusel, makset, agit itip, makantay nga rutitip. Maminsan, urnungik amin nga itip, si ka Irene ha, ta isot ikanen nyo nga agina. Kasta titrato ni Lola Doming kada kami, Manong Robert. No agsao kasla saan kami aparswa wenno kasla saan kami nga tao. Kasla kalintegan na amin nga kalintegan nga mangirurumen babaen kaday dinadadagsen na balikas na. Amom kadi Manong Robert nga no adda kami wenno adda kiti balay. Kasla kayat ko kumatirumwar tapno di ko makitkita. Ngamin kasla ibilang ko nga sa iro no makitkitak ni Lola Duming. Kasla adda sara na ti panangipagar ko. Ngem saan namit nga ipalubos nga rumwara. No sumangpet akiti malem ket sumangpet meten no maud-uding agkapoy di pagadalan. No awan ti makita ng ububra. Sa bali manen nga nadadamsak nga balikas. Ti basnat na kanya. Hoy Hasmin! Anya ti panagkunam, senyorita ka? Abi nga di ka mapanagsibog ka rin ni Masetas. Saan aya nga dayta ti imandar ko keng ka? Nga tunggal sumangpet ka iti malem. Sakbay nga umay kay iti eskwela kit agsibog ka rin ni Masetas. Agkay-kay ka dito'y arubayan. Ikatem di kiti, nagango nga bulong ti kasabaan. Ngim, adda ka manin nakapiyaping agtutugaw di ta garden set.
Oh, adapi baso nga naginuam. Siguro, iminom ka man ni ti Diyos, when soft drinks yan. Awam pa hindi na ikarkarom, nanipo dito yung nagriing ka tayo bigat si Kasmin, ha? So nga, ala MJ Hos, mapangkag sibok. Wen lula, mapanakon nagsibok. Dagi jay masetas nga saan niya maabot ti Hos. Alam jay timba, kargaam ket bagkatem nga mapanisibog kali jay maseterya. Wen lula, awan ti maaramida. Uray ti ina. Ngamin manong Robert sa dinno nga tati mabalin mi nga pagkamangan. Ket arig na ganggan na et kami iti lugar ni Lola Dome. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipahay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil di lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso no namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi-pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapnon kas ta ag-condense iso na, then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na, Mang Robert. Ketlo barado. At ag-barado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti, filter, kagigiti rugit DJ air conditioning system, ket at takil tendency na nga, ag-high blood iso na, maperdi DJ puso ti tao, maperdi men DJ compressor no ka, Mang Robert. Naglabas di ideal daw, Manong Robert.
Nadanon ti maysa nga jak to pulos balipatan nga pagtengken pasamak kada kami ken ni Nanang nga pakiramanan ni Lola Doming. Idi maysa nga malem kinasarita na ti advisor ko nga kastoy ti sarita na. Hasmin, ibagam to ken ni mother mo ata maysa ka kadagiti napili nga Star Scout. Mangi remedyo kayo iti uniformem ta adanto iti umuna nga camping tayo dito eskwela sa tayo rumwar dito eskwela. Ibagam to ken kuana wenno no saan umay dito eskwela ta agsarita kami. Ngamin ket kursonadak nga may saka ka dito agbalin nga Star Scout ta saan kamit nga mauduli dito yung klase. Ay ibagak to ma'am. Ibagak to ken ni Nanang ko no. Makasangpeta ki Jisque ay di balay da Lola Doming nga pakinagnayan me alawen et no anad sa una ibagam to kanyak no bigat when ma'am kalpasan de di nga pa nagsarita mi nagawid ako ni ti balay nga pakinanayan mi Manong Robert. Idi makadano na kinibalay, agsangsango idi dananang kini Lola Doming. Imun una nga nakadano ni Tibalay, gapoy di pa nagsarita mi ti advisor ko. Masinigak ngayon sigida ken kuana ketin bagak, wi kininanang ketin bagak ti, bilin ti mestrami. Nang, kinasarita nat ni ma'am ko. O, anya tin baga na ken ka. Amangan ta naglukluko ka iti eskwela wano iti kwartuyo. Iso nga, kinasarita na ka. Saan nang inbaga na nga no kano mabalin ket agbalinak nga maysa nga Star Scout. Kayat na kano nga makipagpaseta iti grupo iti Star Scout. Kinunak, danda ni Jack Pay malpas ti balikas ko ngin simmong baten ni Lola Doming ket kastoy ti balikas na. Oy Hasmin, saan ka man nga agbalbalin nga ambisyosa si Kang Ubing ha? No ag-Star Scout ka, sa dino ti pangalam ti gatang mo ti uniforme. Sa dino ti pangalaam ti balunem no dati camping. Saan niya para ka digiti kaskada kayo nga mamirmiraot wenno katulong laeng ti agbalin nga kakasta Star Scout kada Girl Scout. So nga no siyak tinamdamaem manen. Dila mabalin niya. Saan? Ngem no adda ti pangalan nyo nga saan na siyak iti gatang mo kaditi usaren. O sige. Ngem para kanyak si ka Irene saan mo laeng yun napalpalubusan nga Star Scout? Sa dino ti pangalam iti pabalon mo ti anak mo? Saan nga nakababaen nga pabalunam ti tintila adda ket addan to balon amin digiti kakadwana? Amangan no agbalin laeng nga nakakatkatawa ti anak mo. Balikas na sa nagwagnes sa pimanaw. Manong ko di makapanaw, makasangita. Kit-kita ti rupa ni Nanang. Lumablabbaga dagiti matana. Nupay kasta inlimed na nga pinunas dagiti matana nga amok nga idi kataglua. Ngem siyak kabsat ko. Jakon nagawidan ti panaglua. Marako pak ken ni Nanang ket nagsangsangit ako. Apay nga kastoy isunanan. Apay nga kasdi ti pa nagsasauna kanya. Awam ti basol ko kenkwana. Ado din ti makitkitak nga ubing nga. Kakibkibin da digiti lula da. Sa bagay saan kumitkit di suna nga lula. Apay nga kasla sabidong nakunay. Apay nga. Nanang, mabaling ka di. Pumanaw ta ni ti deto nga balay. Balikas ko. Nagtimek ti inak nga gargar wenno barbar ti buses na. Hasmin anak ko. No pumanaw ta. Sa nino ti papananta. Ken maysa. Adda utang ta nga naimbaga nakem ken ni Lola Madoming. Isu ti nang asistir kanyak sakbeng impas ngay ka. Isu ti nang igasto kanyak iti panagpas ngay ko iti ospital.
Na deta ket jakam mo nintong kaano nga maikaro kanak ko. Jakam mo nintong kaano nga mabayadak. Di binusbus na kantidad, idi tayo pas ngay ka, Hasmin. Di nga desisyon when pa na magsasao kada kami ni Lola Doming. Kabigatan naman nung Robert, nag-report ak ngayon sigida iti maestrak. O Hasmin, anya ti sungbat ni nanang mo iti inbagak nga may sakang agbalin nga start scout. Ma'am, kabsat ko, ipambar ko kuma, kabuta binilin nak ti inak. Nga, saan na akayat? Ngem, jak nagawidanen ti panagarubos ti luwak, iti sangwanan ti maestrak. Gaputa malagip ko ti panagsasao kada kami ni Lola Doming, iti malimkalman niya imbagak kininanang. Tibilin ti maestrak. Ma'am, apay ngagsangit ka. Tidamdamagik no anya ti sungbat ni nanang mo itinbagak nga makipagkaming kay ti Star Scout. Anya ayatin sungbat na king kata agsangit kamit ten. Kinuna ti maestrak. Jak mairwar ti buses ko gaputa talaga nga agsangit akon Manong Robert. Ken siyak latan tikit-kitan dagiti kaklasek. Adu dagiti maasyan kanyak. Adad na nga na ibuyog tiriknak, edi agbalikas ti maestrak ket kastoy ti sa una. Problema ka din ni nanang mo, ti pangalan na iti igatang mo iti uniformem. When no balunem para ka di iti campings. No deta ti problema na, bayam ta, siyak ti mang pataod ti uniformem. Manipud medyas, sapatos, aging gana iti uniformem. Ibagam to ken ni nanang mo. Ada uniforme ti anak ko iti balay. Saan namit ti namang usap? Gaputa, ada nga rudin iti high school, nagturpusin ti elementarya. Panagkita-kitag kabagi kayo. Iso nga, saan ka kabadanagan? Siyak ti parang ipursigi, di pa nagbalin mo nga Star Scout. Ibagam to ken ni nanang mo, taumay into no aldaw. No agawid kayo into no aldaw, ibagam tagkuyog kanto nga umay. Agkuyog kayo nga umay. Kaya tagsarita kami kaninanang mo. Kasama nga ituloy tayo nga ibasa dito surat ni Pagayam Teo Hasmin, pagyaman tayo digit sumaganad. Thank you very much kani Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 sa Flores Street, Lawag City. Nadarigrig na inyo ti Bagiyo papagayam ket kayo ti pakonsulta ri doktor, mapani ti doktor mapagtarkan Dr. Alan Taylan. Agyaman tayo pa di TMT Construction Company nga masarakan ti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, Lauden Laeng, ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo papagayam, Serbian na kayo ti TMT Construction Company, tinaing kalintigan na presyo, manipod pa nakaplano, aging gana nga malpas ti kayat yung ipasdek. TMT Construction Company, kukuha kinamatmatunan ni Honorable Telvin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili, ti Marcos. Pagyaman natin ba iti Pugadlawin, Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan iti Balintawak Street, Lawag City. Adaan kanilang kakalaing nga aircon technicians tap ng dikasta ornosenda ti problema ti aircon ti lugan nyo babengkin engineer Neil Jose. Maraming salamat iti Cherry Lynn's Crispy Chicharon nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Cherry Lynn's Crispy Chicharon, raman nga di mo tupulos kalipatan, pakairamanan di sa bali pa nga putahe da. Ti Cherry Lynn's Crispy Chicharon ket kukuha kinatmatunan da Mr. Henry Vallador ken ni Mrs. Cherilyn Jacinto Vallador di Santa Maria, California, Estados Unidos.
Agyaman tayo pa, iti June floor apartment, nga masarakan, iti barangay 50 Butong, ti Siyudad Tiluag, babayang kada Mr. Aurelio Fiesta Jr., ken ni Mrs. Florentina Dadula Fiesta, iti Honolulu, Hawaii. Thank you very much, Ma'am Elis Tamayo, manipo diti barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much kani Ma'am Esmer Galicinao, iti Barcelona, Pagilian ni Espanya. Ken maraming salamat kani Mr. Victorino Pascua, iti Honolulu, Hawaii. Blue House Beach Resort na dalo sa lugar a pagtiripunan ti pamilya ken papagayam nalawa digiti cottages adan pa di shower rooms. Blue House mismo akalaya beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi kada kayo umno a lugar pare ti dinto palipatan na parang titipon gaputa si degi di baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar kada kayo ti Blue House Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Ipalpalagit mi papagayam nga nangrugin ti The Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Naindaklan na po nga pa-promo ti Blue House Beach Resort nga masarakan ti barangay 37 Kalayab, Lawag City. Pangabangan nyo po kadidi kakadakkel pa premyo, cash ken kastameten imported goods, pakiramanan t-shirts. Tunggal agakupar kadidi cottages ti Blue House Beach Resort. Automatic nga may kan iti maysa nga Blue House t-shirt. Amin digiti nagkukuyog para kadi panakakupar digiti cottages ti Blue House Beach Resort. Saggaysada po nga maited wenno maikan iti raffle ticket. Iti raffle ticket masapol isurat nyo tinagan nyo, address ken pirmayo, pakiramanan ti phone number, ken di stab na po iti nagyo iti tambyulo. Dagiti abaken nyo apo iti weekly draw. Talo apo, first prize, second prize, ken third prize, mga bagda amin dagiti apo kaditi imported canned goods, gigiyem ken kaamsat. At dapat mabunot nga sa nga pulo, nga stab, nga mga bakit isag to 200 pesos kas consolation prizes. Ti mid-promo draw, mga baka iti 5,000 pesos no mabunot di entry, when no saan 3,000 pesos para iti second prize, when no 1,000 pesos para iti third prize, pakiramanan digiti sa bali pa nga regalo, kang runan na po digiti pa premyo, kaditi maangay to nga paayayam. Iti grand draw, mga baka iti 10,000 pesos no DJ entry maputi mabunot. Second prize 7,000 pesos ken ti third prize 5,000 pesos ken adupay nga consolation prizes. Awan sa baling aramiden nyo, mapanitan aga kupar no plano yo apot yung panagdidigo si baybay mapan iti The Blue House Beach Resort iti barangay 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha ken matunan da Mr. Rexy Buyat ken Mrs. Nancy Buyat, manipuri jay Honolulu, Hawaii. Kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu kay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adan dapay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Maragsa ka na kunay, timbaga kanyak ti maestra. Iti dedi agundaway Manong Robert.
Isu nga di madanon ti panag-aawi di ti aldaw, kasla nagpayak dagiti sakak. Wen kabsat ko, pinaspasak tinagna. Ngamin kayat ko nga may ibagakin ni nanang nga umay ti eskwela kaya nagsarita da iti maestra. Kaya ti bagana nga iyalaan na kiti sapatos ken si bubukel nga uniforme para ti Star Scout. E di magagte nga kiti balay nakaidasaren ti pangaldaw. Ngamin no ti aldaw dua kami laing agsango ken ni nanang ta mangaldaw iti eskwela ni Lola Doming wenno Lola Dominga. Nang en baga ni maestra nga umay kakano jay eskwela ita nga malim. Apay manen. Di mo bagatin bagak nga saan na mabalin nga sumurot ka when nagbalin ka nga Star Scout. In bagak o reak lang arod nakaibit ang ibagaking ko anak et. Apay nga nakaibit ka anak ko. Nalagip ko nga arod ti pa nagsasao ka datan eh. Lola Doming hindi ibagak nga. Kaya't ti maestra ngagbalinak nga Star Scout ket jak medlat tamalip-lipanen ti panagsangit ko ite. Agsarita kami ken ni maestra. Napugtuan na nanang nga saan mo nga kayat kinawan ti gatang mo ti uniforme kiso nga kunana nga isu kano ti makamoy so ati amin. Among kayat ko unay ti makisali wenno makipasit iti Star Scout nang. So nga total ni maestra ti mangalaw wenno mang pataod ti uniforme. O may eskwela kinunak ang anak ko. Mga no pakabasulan ta ken ni Lola Madoming no tong paalam ti sarita ti maestra. Nahang pang-aasim o may kakuma. Kaya't ko unay ti makipagpaset ti Star Scout. Nimit maestra ti nangibaga nga iso ti makaamo ti uniforme. Ada ka nung uniforme ti nagturpusen nga anak na dit eskwela iso nga. Isu ti pausar na kanya, pati sapatos ka da medyas. Mariribukan na kanak ko. Mga no pakabasulan ta ni Lola mga Doming no. No awatem ti jaya ken ka ti maestram. Api ko mga pakabasulan ta ket kunanamit nga no saan talakit di ka no nga dumawat ken ko ana. Awan bibiyang na. Nimit maestra ti pang-asim na nang umay ka kuma. Ipilit ko manong Robert gaputa. Kayat ko unay ti agbalin nga Star Scout. Kayat ko unay ti makipaset iti programa no adda camping. Ngamin idi adda ki tinabababa pailay nga tugad ti pagadalan wenno elementarya. Umapapalak ka iti agcamping. Nakapimpintas di kiti uniformeda. Nakalinlinis di kiti sapatos da. Naornos ti pan nakayukur ti panyuda pakairamanan ti kalungong da. Kayat kumet makipagpaset. Kayat kumet ti agbalin nga Star Scout iso nga ipilit ko ken ni nanang Manong Roberta. Apo Dios oray napalalo ti panagtukyad ni nanang napilit ko. Mabalin ket maasyan kanyak Manong Robert. Isu nga di nga panagsubli iti eskwela. Nagsasango kami kada nanang pakaramanan ti maestrak. Irene nembagtimay ka. Uwen ma'am ta ipilit ti anak ko nga ni Jasmine o may kakasarita may panggip iti Star Scout. When nga rod, sayang ti talugading wenno talento ti anak mo. No, adali kiti simple program, iso na ti agkanta. Wenno saan, agdaniw. Mas dawak ka iti kanta ken daniw na. Makasair no daduma. Diyan mo no sa dino ti pagalalan na. Ngem, kasla, makitkitak nga, agtao di ti panunot kenrik nana dagiti ibalbalikas na. Pati ti panagpili na kadagiti kantaen na no daduma ket makasair. Isu nga kayat ko nga maasa data nga talento na babayan iti panakipagpasit na iti Star Scout. When nga rod ma'am ngem saan met siguro nga lingit kada kayo nga makikatulong aklaeng ken ni Ma'am Dominga. Akipagnanayt kami laing iti balay dawan ti sabali nga
paggapuan ti agserbi kada kamino saan niya ti tandang kukit. Awan ti pangalan mi iti uniforme, unigatang mi ti uniforme kada balon na. Amuklat ta dete itay kasarita kon ni Hasmin, puta, aglulo makasangi. Jacket nga makita di kaadalan na kumang agsangit ngem. Di na ito na yung magawidan. So nga inkarikken ko na nga, siyak timang pataod amin awin. Ni sentabo awan tigastuem, Irene. Kayat kulaeng nga, ma-develop ti talento dito anak mo, babae ni ti panagbalin na nga Star Scout. So nga, ibagam no, palubusan mo no saan. Si papalubusak ma'am, no deta ti kunayo. Agyaman ak unay kada kayo. Kinuna ti inak nga arig na makalwa, Manong Robert. Inasitgak ni Nanang ket inarakop ko dito Nanang, agyaman ka. Thank you Nanang, tapalubusan na. Uri siya, kayat ko unay ti makipagpaset iti Star Scout. Agyaman ako unay king kananang, thank you kinunak ket inagkak digiti pingping na. Nakaisem ti maestra. Apa unayan nga kinasweet yung nga agina. O riyak lang nga, mailuya kada kayo. O sige. Mapangkan Hasmin, ay mapangkan Irene ta. Agklase kamin kada Hasmin. Laglagi pemting karik. Siyak ti makaammo ti amin na masapul ni Hasmin para di panagbalin na nga Star Scout. Doming kinasarita ti advisor ko ni Nanang kastoy ti balikas na. Nasaya tano kasta. Tanusyak ti pakirkirin nyo iti may gatang kada kita uniforme kada balbalon ni Hasmin si Kairin. Awan ti maoreyo anya. Nasayat mo ti maestra na ngagin lalaing met. Ubing pay nga mi na maestra. Isu nga di na pala mo ti rigat ti pamataudan ti kwarta. Dandani ako nagretiro. Amukon no kasano ti rigat, ti mangisuro, wenno agsweldo, iti kina maestra. Aglinget ka nga mangisuro. Samukit din, igatang ti uniforme nga, tultilad dala ditan. Lola, saan niya gatangin ti maestra ni Hasmin ti uniforme? Uniforme kano ti anak na nga nagturpusin dita eskwela yu, iso nga. Iso ti pausar na. Saan niya gumatang pakiramanan sapatos, medyas kada panyo na. Kastaya, nasayata. Mala, sige. Pag-Star Scoutem nga rin ta anak mo. Baring may tultuloy na aging gana nga di agturpos ti elementarya. No agturpos ito yung anak mo. Gaputa, makita kita. Alay, bagada nga dalaing nangem. Saan niya ba puro laing ti kasapulan iti panagadal, Irene? Masapul digiti rimienta wenno kagamitan ti ubing tapdon ti kasta matunuyan na ti makungkuna nga laing. Panagsanay mi nga Star Scout. Napalalo aragsak ko. Wen kabsat. Pinusgan na ti maestra mi nga iso ti makin igem kada kami nga Star Scout. Nga siyak kano ti makisali para iti bukal sudo. Edi may nga malem kinasarita nak ni maestra. Hasmin, si kanto ti pambato mi para iti kinantaan na bukal sudo. Anya tinapilim nga kantaem. Siyak ma'am,
doon di tinalaing ang kumanta. Saan? Nalalaing ka. So nga si kanto. Bagamang kanyak no, anya ti kantaem. Mabalin niya kantaek di kanta nga sikat ma'am. Anya kanta nga sikat? Dede kanta ti babae nga ni Imelda Papin. Anya ang kanta ni Imelda Papin? Di kanta nga bakit? Apay amo makantain di kit nagatid dog. When ma'am, no magmagnaak nga umay dito eskwela kit kantae ka. Laglagipek digiti balikas when no lyrics na. Maikabesa ko ma'am. No kayat yu kantae kita iti sangoyo. Alaman, mapantamang nga ro di kwarto ka. Mapantamang di ta agtakder ka kitag tugawak. Kakantaem man ti kunam nga kanta ni Imelda Papin nga. Bakit? Nga isunto ti pakisalip mo into no agkamping tayo dito eskwela. Kiti panang kanta, kiti nasaong sunata. Ngem adda ti kumentuna. Amum Hasmin, napintas ti panang kanta mi ti kanta no pay ubing kapay. Ngem amangan ta saan niya bagay ken ka gaputa ubing kapay. Kinunana. Anya nga ti sa bali nga kahit yung kantay, ma'am ket deta mit ti ammo. Makaamuditan. Ngem no siya na impresak nga talaga ti panangkanta pididit nga kanta. Aglalo di rugrugina nga simulat sa pool kunampay laeng ket kasla saan niya dumnan ti patong ko ti tugaw ko. Saysaya atin pa pimpinta sempay. Tapnon ti kasta si kanto ti pangabaken digiti hurado. Tapnon ti kasta awan to ti laban digiti kalaban mo iti kinantaan hasme. Kinunana nga panang patibker kanya, when ma'am, aramidik amin nakabalinak, agpraktisak, papintasik pa iti panangkanta kiti kantak to into no, contest ti bukal solo. Proseso gaya men ni Lola Doming ti panagretiro na amang isuro. Kaya di may sa amalem na pasaktanak manen. When napasaktan kami manen kininanang, iti endanon na kada kami nga sarita na. Irene, no makapagretiro akton, awan ton ti pinula na sweldo. Ada pensyon ko ang bunga tinagling etak deta. So nga, makabukat doon niya mga remedyo di panagadan ni Hasmin. Basta, agtrabaho ka, gabuta. Bayadam, tigastos ko, hindi. Enyanak mo ni Hasmin di hospital. Saan nga Asia City ginastokin ka? Aglalalo ket narigatan ka nga naganak. Naopera ka, cesarean ti panangyanak mo, iti deti anak mo. Ay, kinuna ni nanang nga kasla at tigirgir ti buses na manurube. Kinitanak ti inak. Dito'y nga nakitak lagtamanen ti panang punas na iti matana. Nga kayarigan na wenno kayat na asawen. Nagluwa manen deto'y gaboy di balikas ti baket. Ti baket nga nakautangan mi iti numano a kantidad. Nga di mi ammo no kaano nga may karo mi Manong Roberta. Kabsat ti panagkamping mi iti campus wenno ti mismo nga eskwela mi. Naangay nga ron ti contest iti bukal solo.
Jak kalipatan day di Manong Robert. Ngamin siyak ti pinili. Dagiti hurado nga nangabak iti una agong una. Wen kapsa. 50 a pesos ti premyo. 30 pesos ti second prize. Ken 20 pesos ti third prize, Manong Robert. Dito'y kabsat kaya di makaawit kami ti Malem, gabutasan kami met umyan kay Star Scout. Dagiti laing Girl Scout ken Boy Scout ti umyan. Di nagdagos ko nga inyawat ken ni Nanang ti 50 a pesos. Nanang, premium nito yun. Siyak ti nangabak iti bukal sundo. So nga, at the premium na 50 pesos. Idulin mo Nanang tanong sa anak to ni Ekan ni Lola Doming iti balong ko nga mga eskwela. Inutim to na hitang ipagpabalong kanyang Nanang Kinunak, Manong Robert. Inawat ti inak ti 50 pesos bueno 50 pesos. Pet-pet ti aking kanawa na dakulap na. Idigulpi nga rakupen nak ti inak. Ket dito'y nga aganugpugen wenno agsangitan ni Nanang. Congratulations anak ko. Maragsakan ako. Maragsakan ako, Nay. Sapay ko mahasmin kag tuloy ti kinasimpet mo anak ko. Anak ko pakawanin na. Pakawanin nak no apay nga kastoy da mga saso atin. Pakawanin nak no saan ka nga mamimpinsan na maparagsak mo na diyang maipit ti amin ang kasapatan. Pakawanin nak ko anak ko. Balikas ni Nanang ko bayat nga nakaarakot ti nakairirot kanya. Inarakot kumet ni Nanang ko, Manong Robert. Ngem awan ti sumngaw nga balikas kaday ti bibig ko. Jak mayes ngaw ti balikas ko, Manong Robert. Ket ditoy, dinanggayak ti inak, idi pa nagsangsangit na. Idi day di agundaway. May lepas ngay basa dahil surat ni pagayam tayo Hasmin. Anya ti agbalin nagasap ni Hasmin kas may isang ubing papagayam. Agtultuloy ito kaditi pan na kay papaidam keng kuana di mabalin na pagragsakan na gapu iti sitwasyon na iti biyag. Padaanan iti tuloy ti pan na kay basa dahil nga surat ti pagayam tayo. Dito nga rin papagayam nga pumakada kami kada kayo iti programa at di napalabas. Dahil di pagayam yun ni Robert de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalina ay nga malim ti Biyernes tayo amin na sa ngapada. Agyaman kam tingkay panagdingeg ken panagkuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapatap no umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.